Kw'igenekerezo rya 28 Rusama uno mwaka, nyeniteka Emmanuel Sinzohagera arongoye Inama Nkenguzamateka ari kumwe n'umutambukanyi wiwe na bamwe mu bashingamateka n'abakenguzamateka, yarifadikanije n'abenegihugu bo ku mutumba na zone Rubirizi muri komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura, mu bikorwa vyo kuvanga umusenyi, urukeceri n'isima vyo kubaka ikibanda c'isoko ya kijambere yo mu Rubirizi. Mw'ijambo yashikirije abenegihugu bari bitavye ivyo bikorwa, nyeniteka Sinzohagera yarabakeje kuri urwo rwubako ruhambaye batanguye. Yabahamagariye kubungabunga iyo soko no kubandanya batunganya imigambi izobateza imbere. Yashikirije ko Inama Nkenguzamateka igiye kuzoshigikiza urwo rwubako intererano y'imifuko 100 y'isima. Yabasavye kandi kuba bararetse gufungura inyama z'inka, impene n'intama mu ntumbero yo kwikingira ikiza c'ingwara y'inyonko yo mu kiyaya ca Rift muri kino gihe yibonekeza mu gitungwa c'inka kandi ishobora kwandukira n'abantu. Kubakeza ingene mwiyumviriye kubaka isoko nk'iyi abenegihugu, kugira ngo nanone muri kano gace mbere no komine abenegihugu baronke isoko hafi, kugira ngo bashobore kutirirwa barafata amatagisi bagenda kwa Siyoni, bagenda kw'izindi soko, kandi ngaha naho nyene mushobora kuhatunganya mu kubaka isoko. Hambavu y'ivyo, banyakubahwa ba musitanteri muri hano, tubandanye dukora n'ibindi bikorwa by'iterambere. Iki ni kimwe mu bikorwa by'iterambere dutegerezwa gukora, kuko izi ni inyubako rusangi, isoko ni inyubako rusangi. Nico gituma dukengurutse cyane kubona bene gihugu mwitabira, kuko ni inyubako rusangi. Isoko ni rwanyu, isoko ni ya leta, leta ni twebwe twese abene gihugu. Ibitungwa, yaravuze yuko hari indwara yateye ibitungwa na cyane cyane inka, aho mbere banasabye yuko twobanza guhagarika kurya akanyama, kuko hari iyo ndwara iyo irandukira abantu. Ngira mwarabonye ku ma réseaux sociaux ko hariho ibice bimwe bimwe mu ntara zimwe zimwe batanguye kuza barazihamba kuko zafashwe n'iyo ndwara. Ndazi muri komine Mutimbuzi hariho amararo atari make. Nagomba by'ukuri nsabe nyakubahwa musitanteri ico kintu tucitwararike, kugira ngo abenegihugu bacu, ndazi ngaha turakunda akanyama, mugabo mwihangane mubanze munyingishe, tubanze turye ibiharage, turye n'irengarenga n'intore. Rero mwihangane kugira ngo ico kibazo kijanye n'iyo ndwara yateye ivyo bitungwa ntiduhave dusanga abantu baduheze ko, kuko iyo bariye inyama zafashwe n'irya ndwara zica zandukira abantu, abantu ugasanga rero amagara y'abantu arahasinzikariye. Icyo tucitwararike, dusubire mu ikarema. Murazi mu ikarema ntibarya inyama. Dusubire mu ikarema, tubanze turindire gushikaho ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi bazosubira kutubwira yuko iyo ndwara yameze nk'ihagarara.